Մանկագիր Անահիտ Սարգսեանի ստեղծագործական կերպարներուն՝ Կիրակոսին, օրիորդ Շուշանիկին, պարոն Սեդրակին եւ այլոց կողքին աւելցաւ եւս կերպար մը՝ Նազնազիկը։ Նազնազիկ փոքր տարիքէն իր մեծ մօր հետ կարի մեքենային առջեւ երկար ժամանակ կ'անցընէր։ Ան շատ կապուած էր իր մեծ մօր, որ յաճախ աղօթքներ կը տեղացնէր անոր գլխուն։ Օրերը անցան եւ մեծ մայրիկը գնաց ամպերուն քով եւ ամպ դարձաւ։ Իսկ Նազնազիկը մեծ մայրիկին տաղանդը ժառանգած դարձաւ վարպետ դերձակուհի, միշտ կրկնելով մեծ մայրիկին երգած երգերը, ինչպէս նաեւ ստեղծելով նորերը։ Իսկ հիմա եօթը պատումներով այս գիրքը գոցէ, բարձիդ տակը տեղաւորէ եւ ամպերը դիտելով մէկ ականջէդ միւսը ժպիտ մը կախէ։ Ժպիտը զոյգ հանգոյցով ականջներուդ ամուր կապէ, յանկարծ չփախչի, իսկ երգդ թեւեր առած թող թռչի։